ena mpakana pano samaziwabe kuti angasunge bwanji mafiles yawo ku Google account. Nde mafiles iwo atha kukhala ma pictures, ma videos, kana ma documents ndi zina zotero. Nde kuti musunge mukuyenera kupanga uyu amalemba kuti drive. Nde make sure kuti akhale wa updated. Nde timpanga click. Nde apa ndi pamene mapanga upload. Nde pakona apa pamaonesa icon ya Google account imene ili signed in ku Google Drive iku. Nde mumapanga apa alemba kuti new pa. Nde zimakhala ndinu kuti mukufuna zinthu zikhale mu folder olo zingokhala panja pompa. Ngati mufuna kuti zikhale panja pompa mumapanga upload. Ngati mufuna kuti zikhale ku folder mumapanga pa folder. Nde apa tipanga pa upload. Masankha kuti mufuna mpange upload jani, kani ma images kani jani. Apa pazibweresa zosiyana ife kuti mafoni so ndosiyana. Nde kaya tipanga audio, tipanga click. Nde kuti apo yalemba kuti preparing to upload. Ikatero nde kuti imakhala yapangika. Nde mukafuna kuyika ku folder mpangaso pa new ndi kupanga folder. Muyipasa zina kuti ikhale chani. Kaya ndi video panga create, folder created. Tipita ku folder ako then tipanga pa new kupanga upload chilichonse chimene tikufuna. Kapangidwe ka upload sikamasiyana. Kaya ma photos utongopanga upload apa ndikasaka ma photos amene mukuwafunawo ndikupanga. Nde kuti chilichonse chikhala kuti chili bwinobwino. Nde video imene nakonza ndi imeneyi. Ngati pali funso tifunse popanga comment apo ayi tionananso ku video yotsatira.